Selamünaleyküm ve rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Ahmediye cemaati vercayına ya dahi Allah-u Teala bir cami yapmalarını nasip eylemiştir. Maşallah çok güzel bir camidir bu. Şu anda cemaatin sayısı ve bölgedeki ilerle birlikte 160 insandır. Ve caminin yeri bana söylediği gibi bunun salonlarında 400 insan namaz kılabilir. Ve eğer gerekirse yandaki binalarda da 100 kişi daha namaz kılabilir. Yani bu anda cemaatin sayısı bakımından bu cami bugün var olan ihtiyaçtan 3 misli daha büyüktür. Bana anlatılmıştır ki bunun masrafları dahi yerel cemaat ödemiştir. Yahut ödeyeceklerini ne söz vermişlerdir. Hatta yapılan bütün masraf peşin para bakımından onun dahi 1/3 buradaki cemaatler üstleneceğini, bu sorumluluk taşıyacaklarını söylediler. Bunlardan bir tanesi bizim Doktor Şemsul Akşehid'in dul karısı, bayanıdır. Duludur. Söyledim peşin para bakımından, şu bakımdan caminin yapılışı merhalesi gelince ve müteahhitler ile irtibat kurulunca
en az diyorlar ki 2,8 milyon idi. Diğer masraflar buna ortak ederek 3,5 milyon dolar gerekiyordu. Ancak yapılan bütün masraf bu caminin yapılışı için ve bunun tamamlanması için 1,6 milyon dolardır. Şimdi maddi bir insan bunu dinleyerek hayret içinde kalacaklar. Bu nasıl olabilir? Müteahhitler en az onların ileri sürdükleri paraya mukabilen ondan daha az masrafıyla cami tamamlandı. Şüphesiz maddiyatçı bir insan bunun tahminini yapamaz. Çünkü o bilemez ki özveri nedir? Ve vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın cemaati özverinin hangi yüksek seviyelerine ulaşmıştır bu cemaat? Can, mal, vakit. Bunun özverilerinin örnekleri vardır. Onlar da vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinde bulunmaktadır ancak. Bu mizaç Ahmediye cemaatinin cemaatidir her yerde. İster Pakistanlı Ahmediler olsun, can ve mal bakımından özveride bulunanlar, ister Afrikalı Ahmediler olsun, onların elinde eğer mal yoksa da vakitlerini feda ederek her ne varsa onu vererek camileri ve cemaat işleri için kendilerini ileri sürerler. İster Endonezya'daki Ahmediler olsun yahut Avrupa'da yaşayan Ahmediler olsun yahut burada Kanada'da yaşayan Ahmediler ya dünyanın hangi bölgesinde olursa olsun orada yaşayan Ahmediler, Allah-u Teala onlara özveri fırsatını vermektedir. Çünkü onlar Yüce Allah'ın rızasını elde etmeyi bir gaye haline getirdiler. Bu caminin yapılışında cemaat malının azdan daha fazla para tasarruf edildi. Bana anlatıldı ki Seskatu'nun 3 kardeşi onlar yapılış işini yapıyorlar. Onlar gönüllü olarak hizmetlerini ileri sürdüler. Böylece bu para tasarruf edildi. Aynı şekilde diğer gönüllüler dahi işe katıldılar. Bu kardeşler müteahhittirler. Onların yardımı dördüncü bir müteahhit tarafından dahi yapıldı. Allah-u Teala belki onu bu gaye için buraya gönderdiydi Toronto'dan. Orada onun işi bitti ve buraya geldi. Kısacası bütün bunlar birlikte bu işi yaptılar ve diğer gönüllüler dahi yerel insanlarda, Regina'daki insanlar dahi vardır. Saskatoon'dan dahi geldiler, Calgary'den dahi geldiler, Edmonton'dan dahi geldiler ve Toronto'dan dahi geldiler. Onlar kapsamında huddam, ansar hepsi vardır. Ve cemaat içinde bazı işler için özel insanlar yoktu. Bunun dışında bütün işler bu müteahhitler yaptılar. Dünyadaki insanlar bunu anlayamadılar. Fakat bu insanlar kendi paraları ve zamanına asla aldırış etmediler. Aynı şekilde Lejna dahi bu gönüllülerin yemeklerini hazırlayarak mal fedakarlığı yanında bu hizmetten dolayı bu yapılışa pay aldılar ve böylece ortak oldular. Bana anlatıldı ki hemen hemen 41,5 bin saat gönüllüler bu cami için çalıştılar. Bazıları 8 midir? 5 günde 5 gün mü yapıyorlar ona bakmadan ki belki gece gündüz iş yapanlar dahi vardır ve 7 gün dahi iş yapanlar olmuştur. Bir
zaman bakımından bir sınırlama yoktu. Bu his Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmedilerde görülür. Her yerde söylediğim gibi. Bir taraftan bazı Müslümanlar dünyada huzursuzluk yaratmaya meşguldürler. Diğer taraftan dünyanın öyle bölgesinde ki Ahmedi Müslümanlar ki onlar ilerlemiş ve dünya eğilimi bakımından ilerlemiş bir ülkede yaşıyorlar. Allah-u Teala'nın evini hazırlamak için mallarını ve zamanlarını ileri sürüyorlar. Şu gaye için ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim Allah'ın evini hazırlarsa o cennete kendisi için bir ev hazırlıyor aslında. Onun için bu çağın imamı ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı, onun hizmetçisi kendisine inananlara dedi ki siz İslamiyet'in güzel mesajını dünyaya yaymak için İslam'ın gerçek ve güzel resmini ileri sürmek için cami yapın. Onun için bu camilerin yapılışında bu özveri dahi vardır ki gayesi şudur ki biz taraftan Allah-u Teala'nın rızasını edelim, diğer taraftan İslamiyet hakkında yanlış düşünceleri, yanlışlıkları dahi dünyanın zihinlerinden çıkaralım ve dünya insanlarına anlatalım ki Müslümanların camileri ve İslamiyet'in talimatı dünyada fesad ve mahvoluşunun vasıtası değil, mahvetmenin, aksine dünya ve ahiretin iyiliğinin vasıtasıdır. Yüce Allah'ın sevgisi insanların kalplerine yerleştirmek ve onun hakkını vermenin bir yoludur. Ve Allah-u Teala'nın mahlukatını sevmek ve onun hakkını vermenin bir yoludur. Bu caminin yapılışıyla Kanada cemaati bu onura sahip olduğu ilk defa ki Ahmedi gönüllüler burada çoğunlukla iş yaparak cemaatin parasını tasarruf ettiler. Dünyada diğer yerlerde öyle iş yapılır. Ancak burada ilk defa böyle iş yapıldı. Yüce Allah özveride bulunanlara ister mal fedakarlığında bulunsunlar, zamanlarının fedakarlığını yapanlar olsunlar, erkekler ve kadınlar, büyük para verenler yahut söz verenlere Allah-u Teala mükafatlar versin ve onların mallarında ve canlarına bereket versin, indirsin. Daima unutmamamız lazım. Cami bizim terbiyemiz için dahi ve tebliğ için dahi çok önemlidir. Onun için ben Amir Bey'e söyledim. Küçük camiler yapın ancak her cemaat içinde cami yapmaya çalışın. O bana anlattı ki şimdi biz aynı program yaptık ve bizim çabamız da budur. Ki küçük camiler yapılsın ve en çok yapılsın. Ancak ben şunu söylemek istiyorum. Biz küçük cami yapma programımızı yaptık. Buna rağmen bizim kaynaklarımız öyle değil ki her yerde en çabuk cami yapabilelim. Onun için bu gönüllü işler, gönüllülerin görevi ni başlattınız. Cami yapmak konusunda, caminin yapılışında bu iyi bir gelenektir. Bunu devam ettirmek lazım. Ve mümkün olduğu kadar parayı tasarruf etmeye çalışmamız lazım. Bir yerde
caminin yapılışının önemini beyan ederek Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Şu anda bizim cemaatimiz camilere çok muhtaçtır. Bu Allah'ın evi olur. Hangi şehirde ve kasabada bizim cemaatimizin camisi olursa anlayınız ki orada cemaatin ilerlemesinin temeli atılmış olduğu. Eğer öyle bir köy olursa ya şehir olursa ki orada Müslümanlar az olursa yahut olmasılarsa ve orada İslamiyet ilerlemek isterse bir cami yapmamız lazım. Sonra Allah-u Teala kendisi Müslümanları çekip getirecek. Ancak şart budur. Şart beyan etti. Onu daima gözlerimizin önünde bulundurmamız lazım. Şart şudur ki caminin yapılışında niyet, iyi ihlas niyeti olsun. İyi niyetle olsun. Caminin yapmanın şartı budur. Yalnız Allah için yapılsın. Nefsani gayeler yahut başka bir şer asla araya girmesin. O zaman Allah bereket verecektir. Onun için Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu arzusunu tamamlamak için çaba sarf etmemiz lazım. Ancak bununla birlikte bu şartı dahi gözlerimizin önünde bulundurmamız lazım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği bu şart. Yani ihlas olsun. Yalnız gelip geçici coşku olmasın. Güzel caminin yapılışı gözler önünde bulundurmasın. Aksine onun gayelerini dahi tamamlamamız lazım. Yalnız gösteriş için cami yapılmasın. Yalnız şu gaye için değil ki o kadar özveride bulunuldu mal bakımından yahut o kadar saat verdik yahut bir yarışma bakımından olmamalı. Haliseten Allah-u Teala'nın rızası için cami yapılsın. Söylediğim gibi bu üç kardeş ve müteahhitler dördüncü müteahhit dahi araya girdi. Bunun yapılışına çok görev yaptılar. Benimle mülakat yaptılar. Dün görüştüler ve memnun idiler. Allah-u Teala onlara güç verdi. Bu sevaba katıldılar. Şimdi Allah-u Teala daha büyük onlara iş verdirmiştir. Yüce Allah vermeden bırakmaz. Bazen geç verir, bazen çabuk verir. Bu kardeşlerden birisi Mansur Bey bana yazdı. Bir oğul bir üniversitede girmişti. Daha önce iş çalışıyordu. Dedi ki ben yapamayacağım. Sonra rüya gördü. Caminin yapılışı için müteahhitler sana muhtaçtırlar. İrtibata geçti ve burada işe girdi. Bu arada mal durumu dahi bozuldu. Bir gün karısı dedi ki evde masraf yoktur, para yoktur. Yüce Allah şöyle lütfetti. Aynı gün yahut ertesi gün taksteki vergideki daire ona para gönderdi. Sonra çocukların dairesinden para geldi. Böylece 13-14 bin dolar eline geçti. Kısacası niyetin iyiliği şarttır. Allah-u Teala mutlaka bahşeder. Afrika'da Allah-u Teala'nın lütfuyla birçok kimse vardır. Çok büyük camileri yapıp verirler. Ben hatırlıyorum. Ben Gana'dayken bir şehirde ben belli bir müddet kaldım. Tomale adlı şehirde. Orada bizim küçük bir camimiz vardı. Topraktan yapılmış olan, içte ve dışta onu kuvvetlendirmeye çalıştık. Hilafetten sonra ben ilk defa Gana'ya gittiğim zaman Tamale'ye dahi gittim ve baktım. O da çok büyük 2 katlı bir cami vardır. Bu camiden hemen hemen 3 kat daha büyük bu caminizden. Bürolar dahi vardır onunla birlikte. Ve bana anlatıldı ki bizim bir Ahmedi bunun bütün masrafını üstlenmiştir. Ve ben biliyorum
onlar için kolay değildi. 3-4 ayda onun parasını ödedi. Fakat dedi ki ben hepsini ben vereceğim ve verdi de masraflarını. İşte bu mizaç, söylediğim gibi Ahmedilerin her yerde mizaç aynıdır. Bir Afrikalı dahi, Afrikalılar zannederler ki genellikle belki de hırslıdırlar. Fakat ellerine para geçince onların özveri seviyeleri çok az görülür. İleri sürdükleri özverinin seviyeleri. Her yerde bu mizaç vardır. Allah-u Teala'nın evi yapılsın ve onun için özveride bulunalım. Pakistan'da biz camileri yapamıyoruz. İnsanlar rahatsız bir şekilde bana yazıyorlar. Dua edin, bir cami yapalım. Cami yapamıyorlar yasa bakımından. En az bir salon elimize geçsin, orada birlikte namaz kılabilelim. Minare ve kümbet, kule, bunlar bir yana, cami yapmak için sade bir mihrap dahi yapamazlar. Bir salonun önünde mihrap dahi yapılamaz. Bazı yerlerde o kadar katılık vardır ki kıbleye doğru bir cami, bir bina dahi yapamayız. Fakat Allah-u Teala bize dışarıda dünyanın değişik ülkelerinde öyle lütfetmektedir ki bizim düşüncemizden ötesindedir. Bu Allah-u Teala'nın lütufları ve cami yapmayı bize nasip eylemektedir. Kısacası biz Allah-u Teala'nın bu lütuflarını görerek teşekkür hırslarıyla doluyuz. Ve bugün burada yaşayanlar dahi burada yaşayanların dahi çaba sarf etmeleri lazım. Onlar Allah-u Teala'ya şükür etsinler. Allah-u Teala onlara bir cami nasip etti. Öyle bir ev nasip etti ki o Allah'ın evidir bu. Ve Allah-u Teala'nın ibadeti içindir bu. Şüphesiz bu ev Allah'ın evidir. Ancak Yüce Allah kendi faydası için yapmamıştır. Bunun faydası dahi bazı insanlara nasip olacak. Onlar bu eve gelirler. Bu Allah-u Teala'nın büyük bir lütfudur. Biz onu ne kadar şükranını bildirirsek azdır. Ve Allah-u Teala şükran etmenin yolu ki caminin yapılışı üzerine Allah-u Teala bize bunu öğretmiştir. O da bu ayet-i kerimede beyan edilmiştir. Demin okuduğum ayet-i kerimede Allah-u Teala der ki meali şöyledir. Allah-u Teala'nın camilerini öyle insanlar yaparlar ki Allah'a inanırlar ve ahiret gününe inanırlar ve namaz kılar ve zekat verir ve Allah dışında başka birisinden korkmaz. Pek yakındır ki bu insanlar hidayete ermiş olanlar arasında sayılacaklar. Demek ki Allah-u Teala ve ahiret gününe iman bir mümin olmanın ve Müslüman olmanın temel şartıdır. Bu gereklidir. Sonra Allah der ki namaz eda etmek dahi gereklidir ve namazın ikame edilmesi nedir? 5 vakit tam zamanında namaz imam arkasında kılınsın. Namazı ikame etmenin anlamı bir imam arkasında namaz kılmak demektir. Cemaat ile birlikte eda etmektir. Sonra zekat vermektir. Zekat nedir? Bu da malımızı Allah-u Teala'nın yolunda harcayarak temiz etmemiz demektir. Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediler bu özveride çok ileri seviyededirler. Ancak namazlara için gelmek ve
İmam arkasında kılmak, her yerde burada tembellik vardır. Bu temel bir şeydir. Buna dikkat etmemiz lazım. Zekat konusunda ben şunu da söyleyeyim. Genel zekat bunun kapsamındadır. Bu her öyle insana zengine farzdır. Onun parası bankalarda vardır yahut elinde vardır. Büyük paradır. Yıl boyunca orada durur. Altın var. Gümüş vardır elinde. Bazı görevlilere zekat farzdır. Sonra büyük çiftliklere sahiplerine dahi zekat farzdır. Bu zekatta erkek ve kadın hepsi bunun kapsamındadır ve onun bir nisabı vardır. Ayarlanmış olan. O da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanından beri Resulullah onu beyan etti. Aynı şekilde zekat konusunda şunu da söylemek istiyorum. Kadınların dikkat etmeleri lazım. Buraya gelerek durumunuz daha iyileşti ve para ve mücevherler çok olur sizde, altın mücevher. Kadınlar da, genç bayanlarda dahi ben gördüm. Çok mücevherler olur ünlüler üzerinde, bilezikler vesaire. Tabii ki caizdir, zinettir. Fakat ona zekat vermeniz şarttır. Sonra zekatta malın tezkiyesinde, malları temiz etme konusunda her çanda vardır. Allah-u Teala'nın dini için ve onun görevli diğer işler için sarf edilir o para. Şu anda kul hakkını eda etmek için sarf edilir. Şu anda Allah-u Teala'nın lütfuyla Ahmediye cemaatidir ancak. Ki dinin işaati için iş yapar. Camilerin yapışı vardır, misyonlar vardır. Muballiklerin nizamı vardır. Okullar, hastaneler. Sonra Allah-u Teala der ki siz zekattan sonra Allah dışında başka birisinden korkmayınız. Eğer Allah-u Teala'nın korkusu varsa o zaman insan birçok kötülüklerden korunabilir. Bu ülkelerde yahut hürriyet adı altında birçok kötülükler vardır, onlardan korunabilir. Unutmayınız, Yüce Allah'ın korkusu insanın kalbinde olmak pek gereklidir ve Allah-u Teala'nın korkusu takvadır asıl. Ve takva konusunda Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimeler vardır. Değişik buyruklar onlarda bizim önümüze sürülmüştür. Eğer bunlarda amel varsa bunlara göre o zaman anlayınız ki siz Allah-u Teala katında hidayet bulmuş insanlar sayılabilirsiniz. Ve camini doldurmak gayesini eda eden olabilirsiniz. Ve bu amellerdir. Ve bu iman üzerinde durmak, imanlı olmak, kuvvetlendirmek, bu da caminin gayesini tamamlar. Ve budur ki Allah-u Teala'nın ya şükreden halini getirir bizi. Yalnız şununla mutlu olmak, biz cami yaptık ve namaz için arada bir gelelim. Allah-u Teala'dan daha fazla insanların korkusu olsun, dünyanın hırsı olsun, eğilimleri olsun, din ve onu unutalım, onun görevlerini. O zaman bu gelip geçici bir sevap belki vardır. Öyle bir insan onu elde etmiş olabilir cami yapmakla. Fakat Allah-u Teala'nın müstakil lütfu ile uzaklaşan olacaklardır bu insanlar. Onun için Allah-u Teala der ki caminin gerçek dolduruşu öyle insanlarladır ki onlar iman ve inanç bakımından kuvvetlidirler ve amel bakımından dahi çok ileri adım atanlardır. İlk olarak bu görev
cemaatin görevlileri ve yan kuruluşların görevlilerinin görevidir ki camileri doldursunlar. Kendi sayılarıyla buraya gelmekle cemaat içinde mal ve vakit fedakarlığı özveride bulundu. Onun müstakil sevabını elde etmek için gönüllülerin dahi ve her Ahmedi'nin dahi çaba sarf etmesi lazım. Şu anda bir cami sizin sayınızdan 3 kat daha fazladır, onu küçültün. Ve cami küçük olur. Şöyle ki namaz kılanların sayısı çoğalır. Ve cemaatin sayısı çoğalır. Cemaatin sayısını çoğaltmak için tebliğ pek gereklidir. Pek gereklidir. Caminin yapılışı üzerine Allah-u Teala'ya şükran etmek, şöyle yapın. Öyle teşekkür edin ki gerçek İslamiyet'in mesajını burada yaşayan her insana ulaştırın. Ve bu Allah-u Teala'ya şükran etmenin insanların hakkını vermektir dahi onunla birlikte. Bunların hakkıdır ki biz onlara İslamiyet'in gerçek mesajını ulaştıralım. Onlara kötülüklerden çıkaralım. Dışarı çıkaralım. Dünya insanlarına onun gerçek yaratanını bildirelim. Bu bizim görevimizdir. Şu anda dünyanın çoğu dünyadaki ilerleme ve onun parlaklığı ve ona kayıp olmayı her şey sayar. Ancak onlar bilmezler. Bu gelip geçici parlaklığın sonunda bir karanlık vardır. Onlar ona dalmak üzeredirler. Öyle zamanda bu cemaat üyelerinin görevidir ki dünya insanlarına aydın sonucunun yollarını göstersinler. Bunlara söyleniz ki bu gelip geçici parlaklıktır. Asıl aydın odur ki onun sonu aydındır. Aydınlık odur. O da Allah-u Teala'nın hakkını vermekle onun ibadetiyle insana nasip olur. Ve asla bir hırs gütmeden nasip olur insana. Ve bu o zaman olacak ki biz kendimiz dünyadan daha fazla ahirete önem verirsek, dünya ancak öyle diyebiliriz ki kendimizi dahi görüyor olursak, ancak o zaman dünyayı dahi görebiliriz. Kendimizi dahi düşünelim. O zaman diğer insanlara ışık gösterebiliriz, ışık tutabiliriz. Sevgi sloganlarını yalnız atan olmayacağız biz o zaman. Aksine birbirimizin hakkını dahi eda eden olacağız. İbadetlerin seviyelerini dahi yükselten olacağız. Allah-u Teala'nın sevgisini dahi elde eden olacağız. Hatta bizim her sözümüzle ve işimizle Allah-u Teala için sevgisi pınarları çıkacak. Aynı yerde Allah-u Teala'nın mahlukatı için sevgi pınarları fışkıracak. Bizi insanlar uzaktan görerek, bizim sloganlarımızı dinleyerek bize yaklaşıyorlar. Onlar İslamiyet'in güzel talimatını bizden dinleyerek etkileniyorlar. Onlar yaklaşarak demesinler ki siz uzaktan biz sizi gördük, yakından öyle değilsiniz. Görevimiz şu olmalı: biz uhrevi cenneti elde etmek için bu dünyayı dahi cennet haline getirelim. İbadetimizle dahi ve amelimizle dahi. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki siz cennetin bahçelerinden geçerseniz orada biraz yiyin için. Hz. Ebu Hureyre radıyallahu anh orada meclisteydi. Onun pek rivayetler ondandır. O rivayet ediyor. Diyor ki ben
Sordum, ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, cennetin bahçeleri nelerdir? Resulullah dedi ki, camiler Allah'ın bahçeleridir. Sonra arz ettim, ya Resulallah, cennette yemek içmek ne demektir? Buyurdu ki, Allah-u Teala'nın zikri, tesbih, tahmid, subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah demek. Allahu Ekber demek. Bütün bunlar böyle söylemek ve okumak cennetin yemekleridir ve içmeleridir. Demek ki kısacası camide namazlarla birlikte tesbih ve tahmid etmek, Allah-u Teala'nın yüceliğini beyan etmek, bu dünyada cennetin meyvelerini yemek demektir. Ve her kim böylece Allah-u Teala'nın zikri ve onun ibadetine dikkat eden olursa, o yalnız uhrevi cenneti görmeyecek. Aksine Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ederek kul hakkını vermeye dahi çalışacak. Amellerini öyle yapmaya çalışacak ki nasıl Allah-u Teala emrettiyse. Demek ki öyle insanlar ne kadar şanslıdırlar ki onlar hem bu dünyada cennetin meyvelerini yerler ve yedirirler ve gelecek cihanda dahi Allah-u Teala'nın rızasını elde edenlerdir. Öyle insanların kapsamındadırlar ki onlar Allah-u Teala'nın rızası uğruna takva üzerinde yürüyenlerdir. Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de bütün buyruklar hakkında takva için kuvvetli bir şekilde denmiştir. Takva her kötülükten uğranmak için insana güç verir. Her kötülükten uzak durmak için ve her hayıra doğru koşmak için insanı hareketlendirir. Ve o kadar kuvvetli bir şekilde söylemek konusunda sır şudur ki takva her konuda insan için selametin muskasıdır. Ve her fitneden korunmak için hüsn-i hasindir, kuvvetli bir kaledir. Kuvvetli bir kale. Ki orada insan şeytandan korunur eğer takvadan yana olursa. Dedi ki bir muttaki bir kimse birçok boş ve kötü kavgalardan korunabilir ki diğer insanlar ona yakalanarak birçok defa helakete kadar yaklaşırlar. Her insan şunu unutmamalı. Bu özverinin örneklerini ileri sürmeliyiz yahut ileri sürüyorsunuz. İnsan ileri sürenler takva örneklerini, bunları takva ile ayakta tutma gereklidir. Yoksa bunlar gelip geçici özveri olacaktır. Söylediğim gibi Allah'a şükür etmek, tebliğ hakkını vermektir. Ancak caminin yapılışıyla öyle insanlar dahi olacak birçok ki onlar kendiliğinden camiye gözümü görecekler ve camiyi görerek size dikkat edeceklerdir. Burada yaşayan Ahmedilere dikkat edeceklerdir. O zaman her Ahmedinin ameli ve takvadır ki diğer insanlar için hidayet vesilesi olacak. Onun için bu cami burada yaşayan her Ahmedi için bir görevlilik taşır onun üzerine. Ve bu görevliliği tamamlamak için her Ahmedi'nin örnek ileri sürmesi lazım. Hz. Akdes Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki bizim cemaatimizin insanların örnek olarak göstermeleri lazım. Buyurdu ki her kim bizim cemaatimiz içine girerek kötü örnek ileri sürüyorsa ve ameli yahut inanç bakımından zaaf gösterirse o bir zalimdir. Çünkü bütün cemaatin ismini kötüye çıkarmaktadır ve bizi dahi itiraz yerine getirir. Kötü örneklerle insanlar nefret ederler ve diğer örneklerle
insanlar rağbet ederler. Der ki Mesih Maud Aleyhisselam, bazı kimselerin mektupları bize gelir. Onlar yazarlar. Ben şimdiye kadar cemaatinize girmedim. Ancak cemaatinizin bazı kimselerin durumunu ondan ben tahmin ediyorum ki bu cemaatin talimatı mutlaka hayır üzerindedir. Bugünler dahi birçok insan bana yazıyorlar. Bazı görüştükleri zaman söylüyorlar. Cemaat insanlarını görerek ben anlıyorum ki sizin talimatınız huzur ve selamet ve sevgi talimatıdır. Bu karakteri ileri zinde tutmak ve bu talimatı yaymak, müstakil olarak amel haline getirmek her Ahmedi için gereklidir. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki, Allah-u Teala dahi insanın amellerinin hesabını yazar. Günlük olarak yazılır. Onun için insanın dahi kendi durumlarının bir hesabını yazması lazım. İnsan dahi bir mümin dahi onun hesabını tutmalı. Kendi durumlarının her gün yazsın yahut ben hangi işler yaptım yahut hangi kötü işler yaptım onun hesabını yapsın. Dedik insan dahi her gün bir defter hazırlasın. Ve düşünmesi lazım. Yalnız yazmamamız lazım. Düşünmek lazım. Hayır konusunda ne kadar ileri adım attık. İnsanın şunu düşünmeliyiz. Biz hayırda ne kadar ileri adım attık. Dün neredeysek biz ondan ileri adım attık mı atmadık mı? İnsan bugün ve yarın eşit olamaz. Her insanın bugün ve geçmişi dün hayırda eğer hangi bakımdan ileri adım attıysa eğer eşit olursa o demek ki zarara girmiş oldu. Yalnız memnun olmayınız ki dün yaptığımız hayırı bugün dahi yapıyoruz. Diyor ki sizin adımınız düne mukabil ileri adım atınız. Eğer yok ise o zaman fayda değil zarara giriyorsunuz. Dedi ki insan eğer Allahu Teala inanan ona kamil inanan olursa asla zayi olmaz. Aksine onun bir Allah için yüzlerce insan korunur. Bir tek insan için. Onun için bugün dünyayı helaketten korumak Ahmedilerin görevidir. Ancak onun için şart aynıdır. Bizim adımlarımız ileri atılsın. Diyor ki bir insan için dahi yüzlerce insan korunur. Onun için her Ahmedi'nin büyük bir sorumluluğudur. Dünyayı korusun. Dünya Allah'ı unutmaktadır. Bizim görevimizdir ki biz onları koruyalım. Bazı kimseler ahlak bakımından eğer iyi insanlar ise diyorlar ki biz dine niye inanalım? Ahlaklarımız güzeldir. Bazı ahlaklar güzeldir. Günlük ahlaktır. Görüşmek vesaire başarının hakkısını dahi yemiyorlar. Ancak bazı bakımdan hürriyet adı altında ahlak bakımından onlar iflas etmişlerdir. Sonra kanun onları korur. Allah-u Teala'yı insan tamamen unutmuştur. Öyle durumda biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girdik. Biz dahi eğer değerlerimizi unutarak, Allah-u Teala'yı unutarak, İslami ahlakı, vasıfları unutarak dünyanın arkasından yürürsek, dünyanın kim ıslah edecek o zaman? Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala şüphesiz söz vermiştir. O oldu, diğer insanlar nasip olacak. Fakat bu olmasın ki biz mahrum kalalım. Onun için her Ahmedi'nin görevidir bugün dahi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın beyan ettiği gibi kendimizi her Ahmedi bunu muhasebe etmesi lazım ki biz sorumluluklarımızı doğru bir şekilde eda edebilelim.
Yalnız şununla memnun olmayalım ki cami yaptık. Bizim hedefimiz şu olmalı ki biz Allah-u Teala'nın önüne eğilen ve Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağının altına gelenlerin sayısını çoğaltmalıyız. Ve bu olamaz. Ne zamana kadar ki her adımımız ileri atılmasın. Aramızdan her bir kimse hem kendilerimiz için hem de yabancılar için dahi örnek olmasın. Olmadıkça bu olamaz. Aramızdan hiçbir insan başkasına eziyet etmesin. Dostlarının ve yabancılarının hakkını veren olsun. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki gereklidir ki kendimiz için dahi ve evlatlarımız için, kadın eşlerimiz ve akrabalarımız için, bizim için dahi rahmet vasıtası haline gelin. Muhalifler için dahi itiraz fırsatı onlara vermemeliyiz asla. Onun için aramızdan her birimiz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sancısını hissetmeliyiz. Ve öyle örneklerimizi ileri sürmeliyiz ki cemaatin adını iyiye çıkartsın ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın iyiliğinin sebebi haline gelsin. Yüce Rabbimiz onu bize nasip eylesin. Bizim yarınımız bugünden daha iyi olsun. Bizim çocuklarımız ve bizim nesillerimiz şunu anlayan olsunlar ki onların anne babaları özveride bulundular. Camiler yaptılar. Tebliğ görevini yaptılar. Ve çocukları dinlerini bağlı kalmalarını nasip ettiler. Asıl zenginlik para odur ki onlar için bıraktılar. Ve gelecek nesiller kendi nesillerinin kalplerinde aynı düşünceyi yaratan olsunlar. Ve bu silsile Allah'a dua edelim ki böyle yürüsün. Allah-u Teala'nın lütuflarını bizim nesillerimiz buna sahip olsunlar. Öyle olsun. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.